Lançamento do ano de 1956. Essa é nova. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Hey, you say you never got a rabbit anyway, no friend of mine. You ain't nothing but a hound dog. You ain't got a rabbit. You ain't no friend of mine. Ain't. Ain't surgiu como uma maneira informal de dizer are not, aren't. That's why you ain't nothing but a hound dog. Mas passou o tempo, you ain't hoje na comunicação informal, ele é usado para tudo aquilo que é negativo. I ain't have a car, I ain't go to school, you ain't like me, she ain't study English e daí pra frente. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Aprovamos que vamos.